Reformistička stranka i Makedonska partija Ujedinjenih demokrata Podem potpisali su povelju o bratimljanju. Povelju koja ih obavezuje da na pozitivnom nivou efikasnom saradnjom uz razumevanje rade kako bi građani živeli bolje, potpisali su predsednici Reformista Aleksandar Višnjić i Podema Živko Jankulovski. Oni su ocenili da naša i Makedonska partija imaju slične programe i dele iste vrednosti. Predsednik Podema, profesor Makedonskog univerziteta Živko Jankulovski, koji je svetski priznat poljoprivredni stručnjak, očekuje da u toj oblasti ove dve stranke najviše i sarađuju. Ние сме партија каде што ја имаме зацртано, а јас како бивши вице-премиер во владата на Република Македонија во периодот 2006-2008 година, бев еден од реализаторите на таа програма, каде што во Република Македонија навистина гледаме да земјоделецот биде една почитувана личност и еден господин човек, а не подчинет земјоделец. Во Република Македонија сакам да кажам дека имаме едно позитивно искуство со доделувањето на субвенции на земјоделците. Da mi kao reformisti možemo da naučimo nešto što su oni već imali mogućnost da primene i što je dalo dobre rezultate, naročito u oblasti subvencionisanja poljoprivrede, naročito u oblasti reformi penzionog sistema, u oblasti takođe obrazovanja i još nekih drugih sfera. Jer mi smo zato tu smo da preduzmemo neke mere da bismo mogli da sprovedemo prave reforme, da omogućimo ljudima da imaju posao, da imaju pravo na posao, da imaju pravo na zaradu, da imaju pravo na pristojan i dostojanstven život. Povelju o bratimljanju potpisali su i predsednici gradskih odbora ovih partija iz Leskovca i Bitolja, Dejan Mitić i Goran Nikolovski. Ono što svi znate da smo mi kao Reformistička stranka jedina registrovana stranka na jugu Srbije. Normalno je da budemo okrenuti susedima, a naročito susedima sa juga, našim bratskim prijateljima od davnina, ljudima koji su uvek bili uz nas i nadam se da će biti uz nas i u daljem periodu. Cilj je da udruživanjem, naročito sa Republikom Makedonijom, odnosno Podemom, to proširimo na veći nivo. Prvo na nivo gradova, Bitolja i Leskovca, što ćemo sigurno ukoliko budemo učestvovali u vlasti i uraditi, a kasnije i na nivou država, ukoliko nam se to ukaže prilika. U povelji o bratimljenju Reformista i Podema piše da će članovi te dve partije usmeriti napor ka razvoju i jačanju veze između Makedonije i Srbije. Kroz razne vidove saradnje promovisaće i univerzalne vrednosti, demokratiju, jednakost i vladavinu prava.